Sa kanya mo nabigay yung CD. Ano, prox, BA nyo yung mula kay Maiko pababa. Okay, regas tayo. Regas Ay, lahat pasa mo nga yung ano, pasa mo muna yung PLKR. Okay na, tara. Oh, Sharon, sa lang tayo sa viewers natin, samahan nyo ako. Mga 100 kills tayo ngayong gabi. 100 kills ang target. Tara, pasok sa bungan. Huli ako. Nasa PL ano, Kine. Nasa PL, Kine. Okay, sa bungan lang, sa bungan. Yan. Ano, hindi may blood yung Tara, pamata. 3-2 ang baba tayo, pa-NN. Oh, mukhang maganda rin namin ngayon ah. Likod nakakaportal na. Likod, mid. Itabol na. Mid, tapal pa. Sige, tapal. Gago, meron sa gitna. Meron sa likod. Parang wala pa Meron. doon. Wala. Wala, meron sa gitna, meron sa likod. Meron, mga 8. Nangatak ako puta. Nakawalo naman tayo. O din eh. Pero na umusta. 8. Okay lang yan. Gabi yung atak sa akin doon. Bawi tayo. Regas. Natulog ko sa pinaka-gilid. Tara, blue agad, bilis, blue. Okay lang, rendering, blue agad, pre. Tara, 3, 2, 1, tara, pa Jenny. Wait lang nga, baka nasa baba. Unlimited Hindi, pa Jenny. Ito, nasa pabaklaan na. Okay, pabaklaan, PA, pay time pa to, pre, pabaklaan ito, na Jenny na, pre. Pasok na, bilis, pasok na, pre. Pasok na, pre. Oh, regas agad, regas. Likod, tapal, pre, tapal pa. Okay, tapal, pre. Okay, base, Magkapatay pa nga. Hide, paano bang hide bodies? Yan okay na. Ay, magandang gabi. Episode 7 po to ng Ryan Online ni Prime Development. Sige, regas. Sana makarami tayo. Tara, 3, 2, 1, portal blue. Blue, regas sa blue, pre. Regas sa blue. Tara, baba na, may set, pre. Ito, naglalakad, pre, naglalakad, oh. Okay, ay, wag niyo papasukin. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok na. Pasok na sa bungan, sa iron, baklaan, pre. Okay, baklaan, pre. Ito, gago na, compress, pre, oh. Baklaan pa. Sa likod doon, nakukompress sa likod doon. Shit! Baklaan, gago. Dito pa ako sa loob, pre, oh. Bagulang na putang. Pangit Gago, mga sa ranto likod, ngayon. compress yun. Kape tayo Agad guys. kayo, Day. Nahihila lang agad ako eh, putang ina eh. Okay, long run tayo. Okay, tara, pablo, regas sa blue. Bilis, classic dun, ha. Regas muna, regas lang. Tara, 3, 2, 1, baba na, classic na doon, baba na, pre. Pa-epen. Ito muna. Ito muna, pre. Hindi, isa lang, epen. Epen muna, pre, Sige, sagad na pa, epen, pre. Papasok ng baklani ba? Pabaklaan na. Konti lang to, pre, pabaklaan, pre, forward. Reso agad, pre. Baklaan na. Reso. Pakibantayan kami. Yung mga nagarit. Sige, regas. Ramp image. Ito na, pre. File. Baklaan na. Ito ha. Isa-isa, oh. Nag-audition, oh. Okay, baklaan lang. May namatay ba? May nasabi? Yan na. Pre, tapal, pre. Tapal lang. Geno yan. Sige, tapal lang, pre. Ito parang takot na, pre, oh. Sige, 3, 2, 1, labas na. Sige, labas na ka, kaliwat kanan po. Labas na kaliwat kanan, pre. Sige, labas na kaliwat kanan. Labasin nyo na po. Nice one, Sito. Labas na. Labas na, pre. Kunti na lang yan, pre. Ayan na, pasok ulit, pre. Pagkaklas sila. Pasok ulit, pre. Ready nyo yung katawan nyo dyan, ha. Pre. Patay kami. Base tayo. Side A, DOP lang oh. Sige, DOP lang. Base tayo. May mga natira pa doon, Nakakuha pa kayo? Buhay pa kami. Wait, kuha ng kill. Okay, kuha pa ng kill, parang pa ako dito. Ano? Kamusta? Pumapatay pa? Pumapatay pa kami. Oh, tara, blue. Tara, follow up. Tara, batak doon. Sige, forward na. Sige, forward tayo, pre. Pabaklaan na.
Eto pre, pa Jenny, paluway na Jenny na pre, oh. Luway po ulit po. Luway pre, luway pa. Putang na may nasa likod natin. Samson, nasa likod natin, Samson. Okay, base na. Day, ano tayo? Mid NN tayo, Day. Oo. Kape. Party tayo malikuran masyado. Wait lang ah. Intense labanan, guys. Okay. Clashing doon nandun yung MM. Sige, tara, 3, 2, 1, tara, pamig. Hintayin sa mid. Okay, dito lang pre. Kaya to ha, mid lang pre, ito ay mga pumupunta sa atin ha. Tara, ito nga nasa low MP nga, tutok low MP pre, dali, elbow low MP pre, ito, classic na pre, nagyano na to pre. Sundan nyo na to pre, ito dakot na pre, pa-epen pa. Sige, Ako yung na-gen, no? Pa-epen pre, hanggang epen pre. Okay, hanggang epen pre. Epen pa, ito sa baklaan pre, meron sa baklaan. Ito nagyano na ito nasa baklaan pre. Sige, tara, low hydro naman pre, low hydro, nagyano na low hydro pre. Low hydro, ilabas kayo baklaan pre, low hydro, classic sa low hydro. Classic low hydro pre. Sige pa, mo pa ng kill pre, gago, dami niyo po. Sige pa. No, base na. Kuha na lang kill. Okay, kuha ng kill. Uy, may top 1. Batiin na agad. Clashing pa dun pre, clashing pa dun. Yeah. Regas. Yeah, regas agad. Dalawa pa sa akin ha. Okay, tapak mid, tapak mid, tara. 3, 2, 1, tara, mid, pa NN, takbo pa NN, pre, NN po. NN tayo, pre. Ano tayo pa Jenny. Okay, pa Jenny. Jenny. Ito na pre, pa Jenny. Grass side muna. Okay, push pa po. Ito pa paro. Sige, dakot na dito. Para sagad pa, forward pa pre. Okay, forward pa pre. Gago, forward nyo yung monkey pa pre. Forward nyo. Patay ka sa akin, Forward pa. Kuha pa ng kill pre. Kuha pa ng kill. Forward pa. Sige pa, huwag kayo matakot. Ang dami natin pre. Pumorward kayo lagi. Okay, base tayo. Walang magtitira. Sayang. Akala ko lalaban ka pa eh. Base tayo. Ang inang po sa akin yan, hinahatak ako gago. Napatay ko nga si Pusakin eh. Okay na lahat pre. Okay na yung party nyo. Teka lang, 5 seconds. Wala pang clash wala pa. Okay. 5 seconds pa. Okay na kami. Drop tayo. Palo MP. Ay, wait lang. Sige lang. Low lang yan, nasa low lang yan. Wait lang. 3, 2, 1, tara, low MP. Kaya push nyo na pre, push nyo na pa. Ando pa rin sa Pablo natin banda. Yan pre, Pablo natin banda. Okay, go na. Pablo na. Ito pre, ito muna, endgame muna. Dito lang muna pre, abangan nyo na to pre. Gusto ko yan. 5, 4, 3, 2, 1, itapon lang. Sige, itapon lang. Pwede na pre. Pwede na po. Okay, pwede na po. Ito, dakot na pre. Sige, hanggang dulo, dakot yan pre. Dakot yan hanggang dulo pre. Pre, meron pa. Pawat ito. Okay na. Likas agad dito, low MP. Likod, Samson. FN. Pre, dali, clashing FN, pre. Pa-red natin, pre. Pablo natin. Okay, Pablo natin, dakot na pre. Forward pa, pre. Sige, forward pa. Ito mga nasa gilid nga, pre. Ito, nadakot ko na, pre. Sige, forward pa, pre. Okay, angat Pablo natin. Angat Pablo muna, pre. Sige, Samson yung incoming, ha? Angat tayo. Angat Pablo, please, angat Pablo. Ayan ang incoming. Sige, ito, pre. Tapal. Sige, natapalan, pre. Tapal pa, pre. Okay, tapal pa, babayin nyo na, pre. Magbaba na kayo, pre. Magpababa na kayo. Uy, baba. Pre, forward nyo na. Pinawain kami nung clan. Okay, forward lang pababa. Oh, base na. Okay na. Nice run. Uy, top 1. Okay, regas. Clashing doon. Regas agad. Buhay pa ako, ayan. Okay, regas agad, pre. Clashing pa doon ha. Try 3, 2. Wait lang. Hindi tayo papalawin, P. Magpapajiwan tayo. Tara, 3. Okay na? Go, 1, tara. G1. Okay, flashing blue. Okay, pasok blue, pre. Dali. Ito muna, pre. Dulo muna.
Sige, ito pre sa dulo, ito gagawin ako to rin pre, oh. Sige pa, forward pa pre, pa-nurse natin pre. Pa-nurse po natin. Sige, forward pa pre. Sige, yung mga nasa gilid-gilid pa pre, oh. Tara, rekas agad dito pre. Meron pa. Meron pa, tira. Rekas na dito pre. Sa baba, 3, 2, 1, tara, push baba. Ayun, umakyat na. Ito, umakyat na pre, oh. Ay, gago na, ginagat ako. Spread out yan. Kalat pre, kalat pa pre, gago, kalat pa, nice one. Okay lang yan. Pagka nabab kayo pre sa susunod, ano kayo, kalat na lang agad. Yun o, gandaan lang nga rin, no? Top 1, no? Ngerikas, huwag nyo na batiin. Hindi na ate. Sira pa, top 1. Gas. Wala, ewan ko kung sino may dala ng city sa atin. Wala akong dala doy. Wala rin Wala? ako dala. Trade nyo ako dito. Buti na lang, meron akong dala dito. Meron Meron nagbigay ka ako pala dyan. eh, sa kay Pink. Ay, pink na tara, Okay. 3, 2, 1, tara pa, loyalty pre. Ay, tara, Jiwan, crossing na to, sabungan to. Sabungan nang galing to, sabungan. Okay, sabungan. Pababa ata. Patori ba? Baba Baba na agad. Epen. Go na pa, Epen, pre. Wala na, nagbanat sa mga Sige, baklaan na. baklaan. Tara, dito ba na baklaan? Konti lang to, manipis lang to, pre. Push nyo. Ay, na-geno, pre. Push nyo lang. Sige, ito lang. Pasok lahat. Nasa clip, pansinin nyo, nasa clip. Sila last, umausang tumitira lang sa inyo. Kaisa lang ako dun. Regas. Bulaga tayo doy. Punta ka na sa blue. Gago, dalawang epis ko, kakamatay lang. Yung FS doy, pag ganyan nagpo-push kayo, huwag kayong pumasok. Dito kayo sa may, road, mag-heal. Sige, regas. Upal. Kaya mag-BA. Sige, regas. Tara, 3, 2, 1, Pablo, agad, Pablo. Blue lang muna, pre, blue lang. Okay, blue lang kayo. Tara, 3, 2, 1, tara, labas na, pa-epen. Ito, pre, pa-epen, pabaklaan na. Ito, paro, na-geno na, pre, oh. Tara, pabaklaan. Endgame lang yan, ah, endgame lang. Baklaan muna, tapos diretso tayo, lohay tayo, paluhay agad, Okay na. Lohay na, pre. Lohay, pa-upper. Ay, pa-Jenny, pre, generator, Sige, dito kami. Jenny pa, pre. O, forward pa, pre. Okay, forward pa, pre. Kung ganitong bakbakan yung gusto nyo guys, ito Gidoy. episode 7 ni Prime Base agad. Development. Napakaraming player. Papamit tayo, Tang ina. Hindi Nakakagigil. kita maram doy, mamamatay kayo pag nag-ramp up. Wala. Gigigil ako. Kaya lang Kaya ako baril na lang ako, dito ako nag-box. Regas. Flashing Papamit yan, tayo, yun. ah. Papamit, tara, pamit. NN yan, no? NN side. Ito muna, pre. Ito muna. Walang aalis dito, Wala akong image, ah. Para image ko na ako. Okay, kalatan nyo lang. Kalat lang, pre. Kalat lang dito sa bilog. Masyadong malayo. Itabol na, pre. Okay, itabol na, pre. Ito yung hero. Go, papush pa, pre. Push pa. Pinsa mo nga tayo yung hero, no? Mumak. Okay, regas. Teka lang, ah. Tara, 3, 2, 1, NN na, pre. Pa-NN na. Bilis, pa-NN na, pre. Ayun, okay na. Ito, pa-NN, malilikodan, pre. Pa-generator, pre. Grass side, na lahat, pre. Grass side po. Hanggang Jene. Watch out. Di pa, pre. Likod naman. Tapalikod, pre. Wala lang. Jene pa. Base na. Okay, base na. Gigil ako. Para may pera tayo. Para pang pabili ng aircon. Flashing pa rin dun ah. Kaya, copy. Papa-blue tayo, patay, ah. Okay, regas. Regas muna, pre. Asa yung red monkey, no? Pati, tara, blue lang, ah. Blue lang, pre, Tara, 3, 2, 1, tara, baba tayo, pre. Okay, pa Jene.
Generator pa yan ha, generator pa yan yan. Sige, sagad na. May tapal mid muna. Tara, pasukin natin to, pre. Pasukin natin to para Gener Ganyan, to. konti lang, uy. Pasok na, pre. Yung kabila, pre. Gunner sa kabila, oh. Gago, ito. Sige pa, forward. Rekas dito, rekas agad. Kaya na agad, ah. Reson. Tara, 3, 2, 1. Tara, painin na. Tiis mo ko, boy. Maglupa. Painin na, tiis mo ko, pre. Tara, tiyan na. Ay, painin. Sige, painin na. Pajene. Pero sa likod, pre. Pajene lang kayo. Sige lang. Magpajene kayo. Nakata kami dito, pre. Sige, tatapal Likod naman. Sa platform nga. Platform. NN. Patulong platform. Ayan na, pre. Na-geno na yan, pre. Sige, kaya pa. Ay po. Ikaw lang kill, dami nyo pa, pre. Kuha pa ng kill, pre. Sige, Nice. kuha pa ng kill. Forward pa. Wala magtitira back, pre. Ito. Okay na. Ay, meron na doon. Ah. Ayan. Sige. Quick. Balik eh. Base. Nagpamit sila, papablo tayo, ah. Guy, pag ano tayo, pag kunyari na-reso kayo tas na MH, huwag muna kayo mag-buff. Ano lang kayo, light speed lang kayo, light speed muna, ganun. Tas yun na, okay na yun. 3, 2, 1, tara. Blue. Blue na. Tara, 3, 2, 1, tara. Pajene. Jene pa NN pa, ya. Silip na ako, may Jene pa NN. Ito, tapat generator, pre. Malilikod na, pre. Okay, pa-uperight, pre. Pa-uperight po, tutok, pre. Uperight tayo lahat. Uperight na, tara, 3, 2, 1, NN na, classing NN, pre. Likod. Meron pa sa likod, oh. Pa NN, pre. Dali, classing yan, pa NN, pre. Positive. Ito, NN nga, pre. Mga nasa baba muna. Mga nasa baba po muna. Walang bypass. Ito paro. Sige, go na, pre. Yung kaapat na ano. Bas side. Bas side. Ako na bahala. Mid side ha. Yung mid awat nyo. Mid side. Yan yung mga killer dyan. Killer. Mid naman, pre. Hawak namin dito, pre. Sige pa, kuha pa ng kill, pre. Gago. Ang ganda nung ginawa natin dyan, pre. Sige pa, kuha pa ng kill, Okay, magre-reso ka. Kuha pa ng kill. Sige, kuha lang ng kill, pre. Kuha lang kill hanggang maubos. Huwag na mag-reso. Kuha lang ng kill hanggang maubos. Okay na. Putang ina nyo. Di ko kayo agad maano. Pre, gano'n na lang gawin natin lagi. Setter harang sa gitna. Okay. Wala bang nice report? Nice report yan. Nice report, pre. Nice report. Nice. Okay, tapak rin. In 3, 2, 1, pasok rin na. Pasok rin. Paano tayo pa low STNN? Low ST pa NN, pre. Low ST pa NN. Sige, go pa NN, pre. Manggaling ng elbow wave ba? Ito, pre, oh. Umuwi, oh. Sige pa, pre. Okay, NN na, pre. Ito, pa NN, pre. Naunahan na to, pre, oh. NN po. Sige, push pa, pre. Spread out kaya. Police. Ito pa, oh. Sila sura po. Sige pa, kuha pa ng kill sa Kwek. Sagad pa. Sige, sagad pa. Yun lang na ako, pre. Pero kuha lang ng kill. Oh, base tayo. Ay, sayang. Okay, watit. Sige lang. Oh, base na. Hintayin tayo. Nakunat yun, pre. Attack melee accu depth yun, eh. Okay, rekas. Endgame. Police side. Okay, papared tayo. Ready. Wait lang, patay pa sa akin, ha. Okay, tapak red. Portal red na, pre. Portal red. Tara, 3, 2, 1, bypass na po, pre. NN pa rin yan, ha. Ibang setter, tumutok ng lowest ibang setter, ha. Pa NN na karamihan. Lahat NN na, pre. Ito na sa NN na, pre. Ito, NN na, pre. Police side po. Iba road side, Road, marami road. O, 3, 2, 1. Pangat tayo ng nuk, pre. Pangat na ng nuk, pre. Dali. Ayun, likod na. Diwan mo na, pre. Ito, nasa C4, pre, oh. Nasarap muna, pre. Okay, nasarap mo muna, pre. Okay. Di OP ka. Okay, base tayo. Sayang. Okay, base tayo. Suggest ka dun, pag gano'n nakaubos tayo, safety mo muna. Kaya nga, angat ko sana sa ano, kaso may nakasalubong naman, eh. Nakita ko rin yung monkey doon, pre. Isang isa pa lang kanina pupunta yung Tuskar, umiikot na sa atin. Alam mo, galaw agad.
Regas. Doon pa rin pre ha. Tara, tapak red. Try natin yung isa ko. Tara, tapak red. Okay, portal red na. Okay, portal red. Tara, 3, 2, 1. Tara, go na. Push tayo. Pa-bypass. Bypass pa. NN na po ah. Ibang setter, tutok ng Loestia. Sige, 3, 2, 1. Pa-NN na pre. Okay, NN na po pa Jenny. Ay, pa-nukrod. Kami na bahala dito sa mga isa-isa. Pa-nukrod kayo, pre. Angat na Nukrod niyo sa marami. please, para makagalaw agad. Pa-nukrod. O, tara, punta na. Likod naman. Harap likod na. 3, 2, 1. Harap likod, pre. Harap likod. Tara. Kaya pa itong Flashing gun. Pa Jenny, tutok. Pa-generator ang tutok po. Pa-generator po ang tutok. Ito paro, pre, dami takot, pre. Sa akin, makro ko, pre. Sige, pa Jenny pa, pre. Sige, pa Jenny pa, dami ko pa Likod niya, nadadakot, pre. Oh. Sige pa, ubusin na natin ito na sarap, pre. Sige lang, pre. Base tayo. Base na. Mali ako ng liko. Road pala sila. Okay, base tayo. Pabati daw ng top 3 oh. Uy, nabati na, bumaba, pre. Nasa top 4 agad. Regas. Okay, good evening. Welcome to Run Online episode 7. Tara, Pablo agad. Pablo na, pre. Pablo. Umati ka, bumbak-baka ng Tara, baba na. Pa-NN po. Pa-NN, pre. Eto, nasa likod muna, pre. Kwenta mo na likod. Harap likod, pre. Kalat. Tara, 3. Uy, ang layo nyo. Pwede na, pre. Itabol na, pre. Itabol na, pre. Push. Itabol na, pre. Sige, kaya pa. Oy, si Baki. Kaya pa. Daming pa natin, pre. Ito, dakot pa, pre. Oh. Sige pa. Dumating Samson, pre. Yawak po, kininawa. At ganon, ba't nasa low MP na kayo, Doy? Doon lang kayo, pre, sa side natin. Tatakbo sa atin yun, eh. Kumalat kayo. Huwag niyong dikitan pag ganon. Lugi kayo ng dikitan doon, pre. Marami rin kasi yan. Okay, regas. Okay lang. Bawi agad, pre. Bawiin natin. Hindi. 1, 2, 1. Tara, low MP. Okay, clashing dito, pre. Sige, clashing pa. FN, pre. FN yan. FN yan. FN na dyan, positive. Generator. Ito pa, FN mismo, pre. FN mismo, ito na, dash ko na, compress na, pre. Hanggang low ay po. Low ay grass po. Kapat. Likod. Pre. Likod nyo na agad. Maki, tapal. Ito na dyan. Sige, ko alam, kill, pre. Kaya pa to, pre. Basan. Hindi ako pinapansin, pre. Pre, so agad, Sige pa, pre. Hawak sa akin, macro. Tus ka rin. Gaya, blue na. Ay, talaga na, pre. Kuha na lang kill. Okay, base tayo. Opreso. Ay, pwede pa. Ay, opreso. Papreso na, Doy. Okay, regas agad. Okay, regas. May mga nag-blue sa atin, ha? Flashing doon nasa may Ah, ano. sige, tara, blue na. Sige, copy. Baklaan. Copy. Ram image ako dito. Param image ako. Wait lang, tara. 3, 2, 1, tara, push tayo, pre. Pabaklaan ang tutok agad, pre. Ito, pansinin niyo yung pink, ha. Pabaklaan na, pre. Yung nasa roadside muna. Pre. Maki. Pre, sige na, push na, pre. Push na, pabaklaan nga. Ay, gago, wag. Ay, 30. Sige, 30. Ay, gago na. Makuha. Sige, 30. Sige lang, 30 side lang, pre. Okay, ito. Pwede. Tara. Hita mo lang. Go na, pre. Go na. Forward na. Hindi ako makapagresa, wait Okay, lang. baba na, pre. Baba na. Putang ina. Baba na. Putang na, pangit sa pwesto. Okay, base agad, pre. Kuha na lang kill. Okay, kuha na lang ng kill ako. Sige, kuha pa ng kill, pre. Sige, kuha na ng kill. Huwag na magreso. Kuha na lang kill. Nice one. Clashing pa doon. Sige, sayang. Base. Gabi yung tutok mo rin. Doy. Okay. Pwede ulit tayo mag-blue, Doy, ha? Oo, Pablo talaga to. Wala nang. Ayan na, Boy. Tara, Galaw mo na. blue. In 3,
2, 1, tara, baba na, pre, baba na, bilis, madaming gumagapang dyan, pre. Maraming gumagapang, sige, sagad agad, pabaklaan, bilis, baklaan, pre, Uy. baklaan, pasok na, Baklaan muna, baklaan muna. Nakatak ako sa ano, puta. Oh, shit. Okay, base tayo. Huwag na kayo dyan, pre, magpakamatay ng mga EPS, yawa kayo. Yawa kayo. Pansinin nyo lagi na sa gilid, sa taas. Wala kasing ibang choice, puta. Hindi, yun Kaya ang nasa likod na ako ay May pa-shoutout daw kumagat si mga John tanga Bill bubo. Manalang. Regas. Huwag kayo. Shoutout sa'yo, John Bill. Regas. Player ba yan ng episode 7? Okay na. Long run tayo, Day. Sarap ng bakbakan. Para papalo MP tayo, magpapalo MP ah. Tara, 3, 2, 1, low MP. Marami pang patay dun ah. Sige, low MP na. Wala nang clashing, wala nang clashing. Sige, ayun ang passing ko. Ayun. Sige, go na pre. Pamit. Pamit. Ito mo na Okay, pamit. RG lang to. Sige, pamit mo na pre. Ito nga, yun na sa grass side. Grass side, Day. Ang ina Patulong pre, kami. yung MSO gago din yung pinansin ng brawler na Uy, to. patulong kami. Grass side. Ano? Ito pa pre. Road side. Ito gago, hawak ko pa pre oh. Kyler boy ka pa, huy. Oh, sige. Kuha pa ng kill. Bilis, kuha pa ng kill. Kaya pa. Kuha pa ng kill, pre. Ayun, oh. Uy, oh. Putang ina mo na. Kaya nasa lang ang puta. Patay pa tayo lang tayo, gago. Gago rin, sumakampi ang potang yan. Okay, base tayo. Magka-clashing FN. Okay, tapak blue. Bilis, tapak blue. In 3, 2, 1. Portal blue, rekas sa blue. Kill. Tara, 3, 2, 1. Tara, go na pa FN, pre. Baba, FN na. Wala, palo MP. Ito, ano pre, painin, dali, cut nito, immortal pre. Sige, ito paro. Hydra. Sige na, palo hydro, pre. Okay, palo hydro, sagad pa palo hydro, pre. Okay, sagad pa, ito, na-geno, pre, na-geno. Sige, okay na yung Nika manage. Tara, painin pa. Sagad painin. Positive. Wala. Pababa. Galing si Por. Ito pre, galing Nukrod, pre. Road, akat kayo, pre. Sa lubungin nyo. Angat pre, angat pa Nukrod. Dali, angat pa Nukrod, pre. Ubus to. Angat pa Nukrod, pre. Sige, Doy. Magagaling yung hipis nyo. Sige, dito pa pre, ubus to, pre. Yung mga nasa gitna niyo pa pre ha. Yung mga nasa gitna niyo pa po, puta, base tayo. Nahila ako ng Tuscar. Inang yun. Wala na kayo dyan. Pagpared ka, Doy? Hindi. Andre lang, bakolod lang kumita. Andre. Boy ako, ah. Black 18, last 9. Tara, pared pre, clashing NN na. Pared na, dali, red na pre. May buff sa wala red na, pre. Okay, rame. Black 9. City Bell Subdivision. 3, 2, 1, tara, bypass na pre. Barangay Stepania. Okay, bypass painin, pre. Painin, pre. Damage ba? Painin. Wala, Black 18, lot 9, City Bell Okay, Subdivision. painin. Barangay Stepania, Bacolod City. Painin. NN na pre. Okay, kuha agad ng kill hanggang generate. Ito nga muna. No crowd nga mo, pa-generator pre. Pa-generator po. Okay, pa-generator tayo. Okay, pa-generator. Kuha pa pre. No crowd nga pre. Ito na geno ko pre. Pa-no crowd. Pasama ako dito no crowd pre. Okay, kuha pa ng kill pre. Okay, base. Nice run yun. Wala na silang inabutan, no? Okay, base tayo. Naubos natin yung ano. Boss. Correct. Oh, naka-dominating ako doon. Okay, regas agad pre ah. Ready red. Teka lang, dalawa pa sa akin. Buhay na. Tara, 3, 2, 1. Pasok ng red pre. Regas sa red ah. Regas muna. Wala mo nagagalaw. Wag atat. Scouter. Galaw na, scouter. Tara, 3, 2, 1. Putang ina nyo. Ang dami nyong scouter. Kinang ina nyo. Baba na pre. Bypass NN pre. Bypass pa NN. NN na Isa, po. maiwan Ito, isa. mga kat, MF. Sige, cut na. Muna. Oh, diretso na. Sige na, painin na pre, magpainin na kayo. Ito, medyo tapa pakipansin. Painin na kayo, pre, painin na. Sige na, NN na pre. Sige, kalat pa painin na pre. NN na po, sagad na po gago, sagad na painin pre, sagad na ito pre, oh. Sige, hawak ko na pre. Galaw kayo. Basta pa generator, generator, bilis bago balik na. Tapal mid pre. Tapal mid. Mid naman. Tapal mid, wala pa sa mga to pre, papasukin ko na pre. O, tapal, pinasok ko na pre,
nyo na mid, pre. Pamid, pasok na, pre. Uy, pasok, pamid, pre, pasok, pamid, pre. Ang dami nyo po, pasok mid. Pasok mid. Sige, Toy, barili mo. Sige, Ang baril lang, bala. Baril lang na baril, sige, baril lang na baril. Sa Pasok mid, guild pasok mid, pre, ni pasok mid. Jeffrey Utang Sige, ka Bungari. mo. Diablos Guild. Gabis tayo, gabis. Anong ano nyo? Ano kayo dito? Sarap maglaro, putya. Base Parang na, ako lalab. base na, pre. Diablos. Parat kayo, Toy, parat kayo. Violet ako. Naglalaro ba kayo? Sige lang. Mukhang hindi ko kayo makita sa Sige, rankings sige. ah. Sige, tara, tapak red ah. Tara, portal red na, pre. Portal. Clear naman dyan, no? Okay, portal red. Nakapag na natin yung takbo nila. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba tayo. Patiis nga, patiis. Oh, loot, Guild ba yan sa EP7, ano? Tara, baba na, Jeffrey? pre, baba na, pre. Painin ulit. Hindi ko kasi kayo makita sa ano eh, sa... Okay, painin. Andyan pa. Ito, Rankings. grass. Ay, ito, ano, inside pre mismo, inside ha. Angat tayo, 3, 2, 1, tara, platform, pre. Platform classic sa platform, pre. Okay, platform. Sige lang, Toy. Diyan ka na to, yung Madam Crystal po, kinang ina. Platform na pre, angat kayo sa platform, angat sa platform, kaliwa, kanan po, ito, pre, ito, dakot na pre, dinakot ko na pre, pre, ito na, yung Eki Boom pre, patulong sa Eki Boom. Okay, likod pa, monkey, nanggagaling sa mid, pre, Nares ako, Toy, ah. Sige. Sige, res, tuloy. Pahinga lang kayo, kayo. Yun lang. Utang ina mo. Maglaro. Sakto yung dating ng ano. Nada. Last cloud ka. Kahit saan pumunta, meron mo. Wala ka talagang tataguan dito eh. Ang hirap Iba yung pumesto kasi ako, pag nasa pumesto tapat. ako sa gilid, Rigas. na babatak ako. Rigas tayo maganda rin eh. Rigas, tara, pared. Sarap, no? Sarap, sarap. Nag-archer lang ako sa marap ang run nyo. Tara, 3, 2, 1, tara, baba tayo. Gago, wala akong kasamang humaharap eh. Okay, baba na pre. Tama lang yung mga binigay niyong gold sa akin. Painin na. Tingin ng lowest isa pre. Bless nyo. Ito. Gago ito. Okay na pre. Sige, pagpalo yung lowest si pre, meron sa lowest siya. Meron sa lowest. Huwag yan, ito muna. Yung sarapan niyo muna. Wala. Ayun lang. Akin. Huwag ka mataranta, Toy. Naunahan ako, gago. Turo mo kung saan tayo papatay. Mama mo. Mama mo. Ito yung mama. Kung ina mo, patayin ko mama mo. Wag. Sige. Rigas. Huwag kayo magpatay ng mama. Rigas. Pag-green tayo pre, pag-green pre. Mas maganda to, magpag-green. Pag-green. Okay, rekas muna pre. Yung weekend. Sino niya na. Tara, go na, push na po rin. Mamadebuff kaya. Sige, walang buff yan, di makakabol yan. Dito, clashing dito. Sige, Loyalty, forward na agad! Forward! Mid ah, mayroon sa mid. Pamid, elbow pre, mid elbow pre. Mid elbow, compress na to pre, mid elbow na. Elbow pre. Elbow pre, elbow pa. Ito na dyan, hanggang dulo paro, putang. Likod nyo, MF ah. Sige, makili ko. Ito muna, harap muna. Sige, harap muna. DB. Okay, ito paro, compress sa akin pre, pakipansin sa akin, macro ko. Rampage ako dun ah. Rampage. Nakakain na tinulungan ko yung kakampi natin sa likod. Yung sa brawler. At iwan na pamilya yan, Doy. Iwan na pamilya. Susunod, iiwan ko na. Dikit na yung immortal ah. Sige, base. Tara, 3, 2, 1, tara pared ulit. Pared lahat, pared lang. Hintayin sa red, dalawa pa sa akin, Hintayin sa red. Tara, 3, 2, 1, tara pa-bypass pre. Bypass sa dahan-dahan lang pre, baka may duwan lowest niya, pa-bypass dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang pre, dahan-dahan lang. Op, stop mo na dyan, stop mo na. Okay, tara, clear, painin na, pre, painin na. Ito. Tanawan agad pre, regroup lang yan pre, food drip lang to pre. Sige, food drip lang to. Angat na. Sige, angat na kayo. Angat na kayo, platform. Ako na bahala dito pre. Sige, platform na kayo pre. Likod naman. Mid pa. Mid pa pre ha, sige. Ay, putang ina na ako. Mid pa kayo pa, marami pa kayo. Kaya pa, go push. Go push pa pre. Base tayo. Okay. Yan no. Ganado kayo ngayon ah. 4 corners. Base tayo.
Yung tayo ramp MH, ramp MH. SG na sa base ha. SG base. Maiko, hinta natin, Maiko. Okay, tapak mid, pre. Tapak mid. Tara, 3, 2, 1, tara, portal mid. Portal mid lang, pre. Dito lang, pre. Dito lang, pre. Tara, dito lang, macro ko. Macro ko. Bilis, macro ko. Elbow tayo. Elbow tayo, elbow. Elbow NN, Nice. pre. Elbow NN. Itabol na, Isa-isa itabol na, pansin itabol na, naman. itabol na. Elbow na, pre. Go na. Pa NN na. Go. Elbow NN na. Elbow! NN, pre. Ay, gago. Ano yun? Gago. Sige, push na dyan, nagkamali ako. Ito pre, ito muna. Sige, elbow sa elbow. Ito na, Geno pa pre. Sige, kaya pa, nakakarami pa tayo, pre. Sige, kuha pa ng kill. Yung alipot na, sorry boy. Tangina. Elbow N. Sang... NN na pala ngayon to. Sige. Nagbago na, gago. Gag. Tinitingnan ko lang. Pero wala Tinitingnan ko na lang. si Titi. Titignan ako sumusunod na. Gago, nabutan Flashing tayo. doon na, tanawan na. May city ako dito. Pabigyan nga sila, boss. Gente, trade. mapapaloy. Pa-trade daw yun, Yung ba, trade yung pa daw. party ba natin? Wala na mag-drop dito, Pep. Ikaw na mag-drop. Sige, ako na. Rame mage. Tara, baba na, pre. Pa-NN tayo, pa-NN. Ay, pa-NN, pa-TN. Tanawan. Wait lang. Ayan na, pwedeng cut. Endgame. Cut na, endgame lang to, pre. Endgame lang to. Patiin po. Okay, patiin kayo. Patiin. Ako na bala. Ay, tangina na cancer ako sa mid. Nice one, nice harang. Sige, patiin lang, pre. Utang ina, natutulak talaga ako si Combs oh. Uy, pakipansin si Combs. Utang ina mo ha. Akala mo ikaw lang marunong lumaban ha. Sige. Nakalive ako. Yeah, regas. Lumipat na pala si Coms. Eh, nasa ano na. Hindi naman tapos yun. Hindi, I mean, bumalik na doon. Nandun na siya sa may libreng ano. Tara, baba tayo. Baba na. Dark Princess pare kaso. Eto pre, ito malilikod na natin ulit. Ito pre, tara. Pre, dot ka. Push na pre. Flashing na. Push na ito, na na pre oh. Sige, push pa pre. Roadside po. 3, 2, 1. Pa-Epen roadside. Grass side naman pre. Grass side naman. Angat Pablo pre. Bilis. Angat Pablo. Rekas Pablo. Eh, may isa pa. Ito pang sa tanas no. Iwan may Rekas Pablo. Tara. Rekas nyo yung ano. Paano tayo nakarekas na yan? Rekas Pablo. Okay na lahat pre. Rekas Pablo. Okay. Wala namatay. 3, 2, 1, tara baba tayo, pa-Epen. Eto, dito pa ata, pa-Epen. Yung Stappy pa rin kasi yung Stappy, oh. Pamid. Tapos Eto, elbow. pre, pa-elbow, elbow NN, pre. Wala. Yeah, palo ST. Papunta ako low SG. Yeah, palo ST tayo. Player Mickey. Ito. Lower SG. Si Preto na dyan, ay puta, nang hindi pa isabot, pre. Sige, 3, 2, 1. Itabol na. Forward na, kanina di pa isabot. Sige, forward na, pre. Forward na, pre. May immortal na nakatame. Forward na, pre. Sige lang, forward lang, okay lang, pre. Pang ina. Ubusin lang, nasa harap, Tara, low ST. Tanggal. Dito na, pre. Mickey Mouse side. Uy, meron pa likod pa. Flashing quick. Saka immortal doon. Monkey pa, pre. Sorry, hindi ka na- Monkey pa, pre. Da, huwag ka nang sumundot da. Wala kami rekas. Putang ina mo, sumunod pa ako. Mag-reso ako. Kasalanan ko pang di niya inawat. Iyak. Bobo eh. Ay, sorry. Flashing pa doon. Mag-quit na lang Chill lang. Wag. Flashing pa doon ha. Yeah, tapak rin. Pabili ng change school. Sino may change school? Tapak rin lang. Tara, 3, 2, 1, portal green, pre. Okay, rekas dito, may mga naglalakad pa kanina. Tara, 3, 2, 1, go na palo SC. Paano pre, pakulangot, pre. Ito, cut yung pre, oh. Kalat, pre. Kulangot side muna, isang side muna, pre. Isang side muna, pre. Tara, 3, 2, 1, low SC naman, pre. Ito, sa mid. Huwag muna kayo mag-buff. I-skill nyo muna yan. Wait, pre. Ito, gago, hawak ko sa mid, pre. Gago. Pre, hawak ko sa mid, pre. Wala tumatama sa akin, pre. Pamid. Wait tayo. Hagi, Wag taas mo pa yan. Huwag na kayo mag-full buffs, boy. Yawa kayo. Pag Ito na natin, eh.
Ay, attack nyo na lang yun. Lampas nyo na Mamatay kayo lang. dun. Ang ina, ipik-ipik ko dito gago, tinitira ko ng tinitira, pistil yawa earth. Sige, regas. Regas, tara, palo MP nga, palo MP. Sige, diretso na to, Habol ako. diretso. Sige, diretso, magpa-green ka na lang, Doy. Sige, diretso Teka, na to, dito, endgame, Epen, pre. Epen pa, sige, Epen pa, pre. Daw pinansan gago. Epen. Paon ako. Onreso, agad, pre, para makatakbo. Sorry din. Reso. Onreso, okay na po lahat, tara. Thank you. 2, 1, sige, tara go na, palo MP. Dito, mga Low SG yung klaseng kanina. Oh, palo SC tayo, pre. Eto gago sa mid. Nasa mid, pre. Nasa mid, pre, ha. Resto nga ako dito, PN side. Sige, pasukin nyo na yan, pre. Pasukin nyo na, pre. Pasukin nyo na. Pamid na, pre, makakalikod ako, pre, oh. Sige. 3, 2, 1. Hitable na, pre. Hitable na namin. Sa mid ka ba? Nasa mid. Oy, pamid na. Follow na kayo dyan. Kay Samson dumating. Base tayo. Run! Nung ka to. Base. Taka na yung endgame intro lang ang puta. Kaya nga eh. Intro boys. Screen malala ka sa akin. Tangin Pero, mo. wait lang kami ni Lucas sa kapatay lang namin ni Lucas. Base tayo. Dito mo rin sa mid. Secret nasa baba, papakyat pa lang. Base tayo. Patundungan na nito. Uy, yung Wala imo nagpasalita si nakahabol. Lucas ah. Tara, low MP. Lucas, wala ka ng mic Lucas. Okay, low MP, tara. 3, 2, 1, tara, pamid pa. Sige, pamid pa. Tutok ng palo ST, pre. Tutok ng palo ST. Ito, pamid ka, pre. Kalatan nyo to. Regroup lang to, pre. Dikitan nyo, eh. Kalat ticket. Tara, 3. Ito, pre. Tara, elbow. Balik, elbow. Hitable na. Hitable na, pre. Sige, kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill. Sa mid naman. Ito pa, pre. Tara, 3, 2, palo MP, classic. Palo MP, pre. Palo MP. Elbow na kayo. Elbow duman, pre. Ito, palo ST. Gago, bobo na ito. Putang ina, pre. Ginitaan ko na, pre. On? Low ST, pre. Yung bill pakihawan. Gago yung game. Sayang yun, Ter. Magkatabi tayo dun, oh. Base tayo. Putang ina mo, nareso ako. Huwag na magreso. Ang ina, naglag. Uy, kaya pa tatap to. Tara, tapak rin, Wait lang, dalawa pa sa akin, tapak rin. Madami pa sa amin, Ter. Madami. Wala ko na Tara, portal green lang, pre, portal green, hintayin dito, pre, Wala na ka. May FS sa mga isa eh. Sige, sunod kami. Hintayin dito, tara, 3, 2, 1, tara, palo ST na. Low ST lang to, klase Mid nga. yun na, pamid yun. Oh, low ST. Low MP ha, low MP clashing. Ito, pre, paano pa, ito, elbow, low MP. Ito, parang takot na, pre, palo MP, pre. Palo MP, sagad, push pa, pre. Push, tapag dyan na pa ako, pre, oh. Push pa, low MP, tangina, nandun sila sa enemy, no? Boy, ginawa ko na parang ako dyan, boy. Umuha ka na lang Ako dyan. nakapatay dun. Okay, base sagad, pre. Teka, sa dito pa, sa bugin eh. Oh, kaya nga eh, sumunod ako So, sa'yo eh. isa na yung... Sorry. Dali, base, pre. Uy, liliman lang laman, gago. Sige, tara, Gash pa rin dito. Pablo, pre. Tara, 3, 2, 1, tara, baba tayo, pre, baba, pamid, pre, dito kayo dumaan sa low hydro, ha. Low hydro pamid, palo ST. Low hydro pamid, palo ST, pre, palo ST. Sige, diretso na to. Kalat. Dito lang muna, pre, balik mo na konti dito sa butas, pre. Tara, 3, 2, 1, go na, push, pre. Push na NN, pre. NN na paano pa? Pa-NN. Oh, tama na. Palo ST na, pre. Pamit namin. Pamit to eh. Sige, wait Classic lang. mid. Huwa ako na. O, tara, 3, 2, 1, balik mid, pasok mid, pre, bilis. Pasok mid, pre. Ito, elbow, naunahan sa elbow, pre, oh. Naunahan yung sa elbow, pre, oh. Talaga, kaya. Pero, dakot, pre, dakot sa elbow, pre, elbow, pre, oh. Dakat kami, pre. Sige lang, dakot pa to, par. Heater dito, heater. Walang oras, ha. Putang ina. Okay lang, konti lang lamang. Pumasok na lang ako.
Panggap ka na lang ng damo, Doy. Kaya niya pa? Kaya pa. Kaya pa, last na, no? Sige, pasok mid. Sige, pasok mid na. Nakapatay pa. Sige, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Nice one. Five, Pasok mid, pasok mid, pasok mid. three, Pre, dito lang muna pre. Ako ko. three, 2, 1. Hitabol na, hitabol na, hitabol na po, hitabol na po, hitabol na po, hitabol na po, pre. Sige, hitabol na, hitabol na, hitabol na po, hitabol na. Pre, gago, meron dito yung brawler. Yung fight. Ay, sarap eh.